Haia, David Thurm dwi a dwi'n gweithio fel apprentice cynhyrchu I BBC Radio Cymru yn BBC Cymru Wales. So dros y 12 mis diwetha, mae wedi bod yn rollercoaster, ond mae wedi bod yn llawn pethau diddorol, profiadau anhygoel a just profiad really gwerthfawr fel rhan o'r prentisiaeth. So, cwbl o uchafbwyntiau. Gweithiais I Tafwyl eleni yn Parc Biwt yng Nghaerdydd. Oedd hwnna'n anhygoel. Gallu cwrdd â cymaint o'r bandiau Cymraeg amazing yma. Ows Gwynedd, gwrdd I ar Carnelis Rhywun cwrdd I ar Crew Gwilym. Oedd e'n ffantastig gweithio mewn kind of proper gwyl cerddoriaeth fel hwnna. A rhan gwyliau hefyd oedd y Steddfod yn Ponty mis diwetha. Oedd hwnna yn anhygoel, oedd e'n lot o hwyl a discus I loads am sut mae'r system y Steddfod yn gweithio fel rhan yr OBs, so oedd hwnna'n ffantastig. A trydydd highlight arall, I bod yn onest, yw dwi wedi bod yn is-gynhyrchu'r sioe Frecwast ar Radio Cymru 2 yn wythnosol, so mae hwnna wedi bod yn really dda, gallu roi'r crefft yna mewn i'r rhaglen a mae wedi bod yn really cool I weld sut mae popeth yn troi allan. Ydw, mae wedi bod yn really bwysig I gweithio yn enwedig ar y soft skills yna. Gweithio fel rhan o dîm a gweithio mewn fformat busnesol newydd. Des I o gefndir radio lleol, radio cymunedol ym Mro Morgannwg a mynd o hwnna i'r BBC ble mae'r standards yn mwy llym, ond a reswm da achos ni'n trio gwneud popeth I rywun safon. Mae hwnna wedi bod yn really bwysig. Dysgu sut I weithio ar y syffau yna, ond mae wedi bod yn brofiad anhygoel a dwi wedi dysgu llwythi a dwi dal yn dysgu gyda'r CPD sydd yn mynd ymlaen trwy'r amser yn y gwaith. So, mae gweithio gyda Sgil Cymru ar apprenticeship wedi bod yn ddefnyddiol iawn fel rhan o sut mae'r diploma yn cael ei amserlenni. Mae cael yr amser yna, yr wythnosau yna I gymryd allan I wneud sgil yn helpu gyda gwahanu rhwng y gwaith dosbarth a'r gwaith yn y gweithle fel y bo. So mae gallu wneud hwnna gyda Sgil Cymru ar wahân yn gallu bod yn really handy ond hefyd just gallu cael bach o space. O wedyn ar yr un pryd, ni'n cael pobl I ddod mewn I wneud workplace unit a asesiadau yn y gweithle a mae'n gallu amserlennu reina. Y cyfuniad o'r tri yna y just stwff ni'n neud yn y gwaith a wedyn ni'n gallu safio fel profiad wedyn a stwff ni'n neud yn y gwaith dan workplace assessment a wedyn yr amser yn sgil. Cyfuno'r tri yna at ei gilydd I wneud fformat da iawn. Newch yn siŵr bod chi'n nabod beth chi eisiau gwneud. Newch yn siŵr bod chi'n caru'r fformat. Os chi'n mynd mewn i'r radio, gwrandewch ar y radio, newch eich gorau I gael bach o brofiad cyn hynny. Ond I ddweud y gwir, ewch amdani, achos does dim byd I golli gan trio. Dwi ddim wedi bod i'r prifysgol, ond es I o'r ysgol mewn i'r gwaith mewn i'r prentisiaeth. A mae'r prentisiaeth yn real credible alternative I gallu mynd ar yr kind of path greiddiol trwy'r prifysgol a wedyn mynd I entry level. Mae cymryd y prentisiaeth yn golygu, dych chi ddim angen talu am y prifysgol sydd yn massive thing achos mae'r prifysgol yn really ddrud dyddiau hyn. Ond hefyd, ych chi'n mynd syth mewn i'r gwaith. A os chi'n lwcus, gwych chi swydd ar y diwedd. So, mae'n real syniad ar gyfer y pobl sydd yn edrych am swydd mwy creadigol I fynd a meddwl am wneud apprenticeship yma achos chi'n gofio meddwl amdano, mae'r cwmnïau yn talu lot o arian mwyn eich hyfforddi chi. Mae yna incentive iddyn nhw gadw chi ar ôl hynny. So mae'n werth meddwl am, os na modd wneud hwn heb gorfod talu, os ddim angen mynd ar scrum am grad jobs, mae'n wir beth I meddwl os chi ar drywydd sydd yn cynnwys y opsiwn mynd i'r prifysgol neu mynd ar brentisiaeth, os ydy yn werth meddwl am, dwi'n credu'r ateb I hwnna ydy.